الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб тӀехь щун тун букӀаралдасан ккола «Рисалату адаби сулукил мурид» абулеб тӀехьалъул дарсаздасан Ал-ХӀабиб ГӀабдуллагь бни ГӀалави Ал-ХӀаддад Ал-ХӀадрамияс жиб хъвараб. ХӀакъикъаталда, ГӀабдуллагь Ал-ХӀадрамиясул тӀохьдул нижеда гӀажаибал тӀохьдул ратана Ал-Имаму Гъазалиясда хадусевлъун рикӀкӀизе бегьулеб куцалъ. Ва жиндир тӀохьдузул накълаби фукъагьазги рехсулеб буго «ИгӀанату тӀалибиналда» жаниб, тасаввуфалъул агьлуялъги рехсулеб буго, Сайфулла Къади къуддиса сирруяс жиндир рагӀаби «Канзул МагӀарифалда» жаниб рехсулев вугев киниги. Нилъеца нилъер дарс щун тун букӀараб ккола: «Ва иза анаста мин нафсика», дуда дур нафсалдасан халлъидал, «айюгьал мурид», ле муридила, «такасулан», кӀвахӀаллъи, «гӀани тӀагӀати», тӀагӀатасан кӀвахӀаллъи дуда чувствовать гьабунани, халлъанани. «Ва тасакъулан гӀанил хайрат», лъикӀлъалаби гьаризе бакӀлъелги. Кин ханжи гъоб напсалъе чияс дару гьабилеб? «Факъудгьа илайгьа бизимамир ража», дуца гъоб напс бачейила лъикӀаб рахъалде хьул лъеялъул чӀулухъ жуялдалъун. Дуца гъоб напсалда абун: «ВайхӀак, я напс, вай мун хваяб напсин», абила гъолда. Мун бугин кӀиабилей, лъабабилей чӀужу ялагьулей. Дуе мажгиталдеги ун, мажгит лъухьанани, бацӀцӀад гьабунани, дибирзабазе цӀа букьилаб дица бицунеб букьиларищха? Дуе хӀурулгӀинзаби ругин, цинги гьеб дуца гьабураб рацӀцӀалъиялъухъ Аллагьас кьулеб. Гьелъ мажгиталъул хӀур бакӀарараб гьеб бугила хӀурулгӀинзабазе магьарийин абухъе. Цинги гъолъулги къас лъеларищха, валлагьи, хӀурулгӀин иччан пайда гьечӀо чияхъе гури, гъодин вачун. Яги фуланаб дуца как банани, чанго лъикӀа-лъикӀаб кӀалгӀа бугин дуе Аллагьас кьулеб, дуниялалъул рукъов кӀалгӀа кидаде щвел гӀашикъ вуго гъосул, цинги кӀалгӀабийин абурма берал цӀацӀаларищха? Цинги веккерума чӀумаларищ? Гъодинан хьул лъезабилил. Гъо хьул лъезабулеб къагӀида буго таргъиб-таргьибалъул тӀухьдул цӀалун, таргъиб хьул лъеялъул, таргьиб хӀинкъизариялъул бакӀал цӀалун. Гьединго ракъаикъ, вагӀза-насихӀаталъул тӀухьдул цӀалун, тӀарикъаталъул агьлуялъул тӀухьдул цӀалун, ХӀасан устарас къуддиса сирруяс, Сайфулла Къадияс къуддиса сирруяс тӀухьдузда хъвавухъе, «Кутубул къавм жунду мин жунудиллагь», Аллагьасде гӀагарал гӀадамазул тӀухьдул гьел ругила Аллагьасул буяздасан буял абун, гӀалимзабигун гӀодов чӀун, гӀелмуялда рекъон гӀамал бугев, балтунгун гӀодов чӀун гуроха гӀелму лъалев, лъикӀлъиялъул агьлугун гӀодов чӀун, ва гьелдаго цадахъ дуца макьие хӀакъ кьеялдалъунги, 23 сагӀаталъ хӀалтӀизеги хӀалтӀун, какде вачӀараб махалъ гъов цо сагӀаталъулъ вукӀула цинги, цин рукугӀале ун кьижун, цин къиямале вачӀун, цин рукугӀале ун, цин къиямале вачӀун. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб бу, дуцайила радакье вахъизе дуе букӀанани, къад къуялъ напс дур черх сваквазабугейила, сваквазабураб махалъ доб къаркъала къасе кьижаравго кӀутун кунатула, радакье вахъулар, вахъилищха? Гьелъ макьилги хӀакъ кьезе ккола. Гьединанго дугӀабиги цӀализе ккола, цӀуниялъе ругел дугӀаби, гьел дугӀабиги цӀализе лъикӀ абу. Ва гьува гьеб ража, ан тазкураллагьа, дуца гьеб напсалъе рехсей буго, ма вагӀадаллагьу бигьи ал-гӀамилин, Аллагьас гӀамал гьабулел чагӀазе кьурал къутӀаби, алжаналда хӀурул гӀинзаби, кӀалгӀаби, гӀурал, гьацӀул, хасго цӀул букьулев чи вугони, рахьдал, хасго сгущённый молоко букьулев чи вугони, гурищха? Гъодинан напс беццун, беэдун бачила. Чи вукӀула кӀиго батӀаявха, загьир халамун. Цо вукӀула лъикӀаб мацӀ бичӀчӀун хӀалтӀизавизе кӀулев, цо вукӀула цо даб хъачӀлъи хӀалтӀизабун гурони хӀалтӀуларев, маххалда релълъун, цӀулада релълъун, цо-цо букӀула гъоб кӀиябго квартӀа кьабурабго гьетӀулеб, квартӀа кьабурабго макъале цӀулги, цин-цин букӀула цӀул сибисго дуб гӀадинан цо даб цӀикӀкӀун кьабизе кколеб, инсанги гьединав, гьелъ гьеб къагӀида хӀалтӀизабизе ккола напсалъе тарбия кьеялъулъ. Гьелъ абуна, гъолъие рехселила жинца гӀамал гьабурал чагӀазе кьураб жо, битӀагӀати, жиндир тӀагӀаталъухъ, тӀагӀаталдалъун, минал фавзил гӀазим, Аллагьасул рахъалдасан бугеб гъозе квешел батиялдасан, ахираталъул рукъуб, ва нагӀимил мукъим, гьединанго тӀасавуларел нигӀматаздалъунги вуржанхъилев вукӀунин абун, гьаб хӀанчӀида рекӀун, дов хӀанчӀида рекӀун, машаллагь, ва рахӀмати, рахӀматалдалъунги, ва ризвани, разилъиялдалъунги, вал хулуди фи фасихӀил жинан, алжаналъул гӀатӀилъиялъулъе жив лъугьиналдалъунги, вал гӀиззи, тӀадегӀанлъиги жиндие букӀиналдалъун, ва рифгӀати ва шарафи вал маканати гӀиндагьу, Аллагьасда аскӀоб тӀадегӀанлъиги, кӀудулъиги, хиралъиги букӀиналдалъун, ва гӀинда гӀибадигьи, Аллагьасул лагъзадерида аскӀобги, гьеб рехселила дуца напсалъе. Амма кӀвахӀаллъиялъул гӀаламатал гӀемерал. Щиб жоха бугеб кӀвахӀаллъиялъе ругел гӀаламатал? Къасватул къалб, ракӀ къусарав вукӀи, хвел-хо бихьаниги пашманлъуларо, холев чиясда аскӀов вугониги ракӀ тамахлъуларо, щив вагӀза абуниги магӀу чвахуларо. Гьединанго гӀибадаталъулъ биччаби-хъете гьаби, хасго фаризаяб как буржизабуна, суннатаб как щиб жо бугеб бачӀого тана, зухӀа, витра, авабинал лъалелго гьечӀо. Гьединанго Аллагьасе гӀоло ццин бахъи йохъ гурищ? Аллагьасе гӀоло ццин бахъи, диналъе гӀоло гъират гьечӀо, напсалъе гӀоло чи чӀвазе хъинев вуго, жиндир хур ккун бугин рагӀани, дома-дуалгун кьаллъизе хъинев досул хӀайваназ. Амма Аллагьасул дин инжит гьабулеб, хӀакъир гьабулеб бугунани, Аллагь Карим абун, Аллагь хирияв абун вуцӀцӀун чӀулев вуго. Гьединанго чиясул щибаби, дунявияб жоялъе гӀоло хехго ццин бахъулеб бу, диналъе гӀоло гьечӀо. Гьединанго гӀибадаталъулъ бакӀлъи буго, тӀагӀаталъулъ биччаби-хъанти гьаби буго. Ридала гӀуждаса как бурчӀаниги щибго пашманлъи гьечӀо, бурчӀичӀеб гӀадинан бакъ баккарама каки чурулев вуго, щибго гӀедегӀи-медегӀи гьечӀого, хасго гьанже рукӀулел жалха. Гьединго карагьатал жал, шубгьаял жалазул ургъел гьечӀо. БухӀулеб хъалиян буго, балеб сунтӀ буго, хӀалтӀизабулеб насвай буго, гурищха, кӀвар гьечӀо, хӀарамаб хӀалалалда гьоркьоб миллат гьечӀо асе, тӀасияб полкабазда тукада замзамалъул шушби руго, гъуркьияб полкада коньякал руго, кинабго бичулеб буго гаджияс, гурищха? Гьеб мехалъ хадуб щив вугецинги, диналъул вацлъиялъул бухьен гьечӀо, дуниял сабаблъун кинасулъго кьаллъун вуго, гьединанго унтарасдехун вакки гьечӀо, зияратал йохъ буго, Дуниял бокьулеб бу кинабниги сураталда, бетӀерлъи букӀа, хъулухъ букӀа, гӀарац букӀа, бихьанщинаб жоялда хадуб чехь царал гӀадин унтулеб буго. Гьединго балагь бачӀиялда аскӀов чӀвачӀвадилев вуго, сабру тӀагӀун вуго. Гьединанго кида балагьаниги дагӀбадилев, къацандилев вуго гӀибадатги тун, ахирзаманиялъул гӀадаталдасан гьеб бугеб киниги, яги гьарулел жалазухъ гӀурхъулъа аралщинал жал гьаризе лъугьулев вуго, гӀурхъулъа аралщинал жал. Гьединал жалаз нилъеда лъазе ккола инсанасда тӀаде кӀвахӀаллъи бачӀулеб. Гьел гуреб цоги-цогидал Сайфулла Къадияс хъвалев ву, къуддиса сирругьу, ХӀасан устарасухъе мактубаталда, жинда тӀадила цо футур, вечӀай бачӀун бугила жинда тӀад. ВечӀай жинца гьеб тулила гӀадамазул батӀа-батӀиял чагӀазул квен-квеялъги, батӀа-батӀиял цинги диналдаса рикӀкӀадал гӀадамазул гьурмазде балагьизе ккеялъги бачӀараб жо инабун. Гьединанго кӀвахӀаллъи бачӀула футур, вечӀай хьул халалъараб махалъги. Ункъуйлъ вахун вугев асул рекӀеда бу жиги 4 сумаз, ванща бихьаниги бихьизе гьечӀеб 4 сум. Гурищха? Элъ мех-мехалъ паспортале балагьизе ккола, матӀуялъуре балагьизе ккола, свидетельство рождениялъухъ балагьизе ккола, напсалъ гуккичӀого рукӀине, гьел вариантал хӀалтӀизаризе ккола, гьечӀунани напсалъ чи бокьухъе махсараде ккола. Лечит кин гьабилеб абунани, даимго хӀисаб гьабун жиндица гьабулеб гӀамалалъулъ. Кидаго Аллагь балагьун жиндихъ вугев гӀадин хиял букӀун, ще радаразда гъоркь вугев ман чи вукӀула ГАИялъукьа хӀинкъун пунктуальный куцалъ, гурищха, мисалияв гаишникас гӀадин бачула гъос машина штраф ккечӀого букӀизе. Гьединго гъос кӀванагӀан жиндир игӀтикъад бачӀизаби Аллагьасул радарал жинда нахъ рукӀиналдалъун. Аллагьасдехун жинца сила бухьен ккве, Аллагь гӀемер рехсун, Аллагь жив вижараб куцалъул пикру гьабун, Къуръаналъул тадаббур гьабун, ан-насаихӀу ддиния абун гьавго мусаннифас хъвалеб бу жиндир тӀехьалда, гӀедегӀун Къуръан цӀалиялъ тадаббур, пикру гьабизе чи виччаларин абун. Гьелъ имамзабазеги гьари буго, Шумахерица гӀадинан какал гӀедегӀизаругейин абунги. Тадаббур йохъ, гурищха? Тадаббур букӀуларо. Аллагь рехсе, ракӀ бекун дугӀа гьаби, суннатазда тӀад даимлъи, гьединанго хьул букӀи, жиндир лъикӀал гӀадамалгун гьудуллъи-гьалмагълъи гьабизе, салафу-салихӀуназул тӀухьдулги цӀалун, радакье вахъун, Аллагьасда цеве чӀун хӀели. Гъодинал жалаз бачӀула чиясе духовный дамакъабаги, цо даб тирхакӀичи бачӀичӀого букӀуларо. Амма къасават гӀемер жо бачӀизе бегьула. Нилъеца рикӀкӀице рикӀкӀуларел жал. ШугӀайбу Багинияс ТӀабакъаталда хъвадулев ву цо кӀудияв валиясул таржама бицулеб бакӀалда цересел устарзабасан, дос абуланила цо къуе жо хӀажатханалдаса къватӀи вачӀанин, квегӀаб галиги цебе тӀамун, кванараб тӀамизе кколеб бакӀалда, гьедин тӀамун жив вачӀунин абун жинда тӀаде бачӀараб къасават 40 къуялъ тӀаса инчӀинан. Просто нилъеда гъоб лъаларо, ще нилъ пьяный ругелъидал, магӀнавияб куцалъ мехтун ругелъидал. Гьелъ абила Рамазан мус лъугӀизегӀан цӀалулеб Къуръан буго, цин фуланав будунас цӀалана, хадув цинги таджикав вачӀана, гьанжи цо хадув узбекав вачӀун, хадув вьетнамцав вачӀизе хутӀуну, цониги нилъер гӀудун, чӀвадун, хӀал щун лъугьарав чи йохъ. Гурищха? Гьеб букӀуларо ще къасават. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб состояние. وإذا أحسست من نفسك, дуда дур напсалдасан чувствовать гьабураб махалъила, ميلا إلى المخالفات, Аллагьас нагью гьабураб жоялдехун гьетӀи, أو التفاتا إلى السيئات, квешлъалабазде гьетӀи, فردها عنها بصوت الخوف, хӀинкъи кьеялъул, таргьибалъул цӀвалаца дуца нахъчӀвайила. وعي النفس, гӀарабаз абухъ, дуда кӀолищ жужахӀалъул цӀа хӀехьез? Мун буго Спичкадул гӀучӀалда тӀад бугеб цӀа ккун бажарулареб жух. Кин дуца цинги жиндие авал-ахир гьечӀеб жужахӀалъул цӀаялъул бухӀи хӀехьулебан. فرده عنها بسوط الخوف، وهو أن تذكرها, дуца гьелда рекӀеде щвезе буго, وتعظها, дуца гъоб напсалъе вагӀза кье бу, بما توعد الله به من عصاه, жиндие гӀасилъарав чиясе Аллагьас гъосие къутӀи гьабун бугеб гӀакъуба-гӀазабалдалъун, من الهوان, инжитлъиялдасан, кин мун инжитго жужахӀалъубе лъугьине бугеб абун, والوبال, балагьиялдасан, والخزي, гӀодобегӀанлъиялдасан, والنكال, гӀазаб-гӀакъубаялдасан, والطرد, Аллагьас мун бачахъун рикӀкӀичӀого, والحرمان, мун махӀрумги гьабун дуе щвезе букӀанщинаб лъикӀабщинаб жоялдасан, والصغار, мун хӀакъирги гьабун, والخسران, мун чӀовуги хутӀун, цогидал алжаналъуве улев заманиялъ, цогидаз Кавсаралъул лъим ва гьединанго алжаналъул гӀураздаса гьекъулев заманиялъ закъум чӀамизе, гьекъезе мун хӀадураб бугищин абун хӀинкъи кьун напсалъе гурищха? Гъодинаб букӀине ккола чияс жиндиего гьарулел самовнушениеби, самовнушениебих. وإياك والوقوع فيما وقع فيه بعض الشاطحين. Мун цӀунейила цо-цо гӀадамал жинде ккараб жо, ричча-рихъан тарал гӀадамал жодор рагӀабазулъ гьел ккараб жоялде ккеялдасан, من الاستهانة بشأن الجنة والنار, алжаналъул, жужахӀалъул иш цо гӀодобегӀан бихьиялдасан. Цо-цояз абула, валлагьи, лехеб жужахӀги хӀехьейила жинцайинан. Цояв вукӀана мутагӀалим, хъватихьуни цӀалараб заманалъ. Гьанже ас ячарай кӀиабилей чӀужу йикӀана асаса 20 соналъ кӀудияй бабушка. Гъолъ абун цо къоя цинги алъухъе щведал, ас цо жо абидал жужахӀалъул цӀаги хӀехьулин жинцайилан. Ас босун цин килищ босун пичин жан къазав мугъалъу кквезе ккун. АхӀделарищ гьей, чӀичӀиделарищ гьей, щейинха хӀехьуларебилан гури? Щейин хӀехьулареб? Гъозда ккун гъоб жужахӀалъул цӀа гьадинанго чирхъил кунчӀинан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ЖужахӀалъул цӀадул гур, гурха цӀадул, рахсазул гур дуниялалъул рокъобе реханани, гьаб дуниял кинабго бежун тӀагӀулин абун. Бежун тӀагӀулин абун. ХӀадисул къудсалда авалал цинги ха тӀухьдуздаго гьеб бицулелда релълъун. وعظم ما عظم الله ورسوله. Дуца кӀудо гьабе Аллагьасги Аллагьасул Расуласги кӀудо гьабураб жо. واعمل لله, дуца Аллагьасе гӀоло гӀамал гьабе, لأنه ربك, гьев вугила дур БетӀергьан. ГӀали ГӀумарие гӀоло, АхӀмад МухӀаммадие гӀоло гуревха, жакъа нилъер гӀемерисеб буго рекламный шоу, рекламный шоуха. Къиямасеб къо гьадуве щвараб махалъ, шоуги кьун валлагьизавулах. Шоуги кьунх. Гьелъ гьабулеб жо Аллагьасе гӀоло букӀизе ккола. ГӀемер чи вуго жинца гьабулеб жо Аллагьасе гӀоло, Аллагьасе гӀолойин вукӀулев, амма Аллагьасе гӀоло гъуба жого батуларев халшал абурама, килисалда вуго попас гӀадин ради Богайин абун батулев. Гурищха? Аллагьасе гӀоло бугеб жо лъала, захӀмалъи къварилъиялде гӀоло ккарама гъос гъо барччулев вугун. Гьелъ нижее интерес букӀула цо жоялдасан. Дибирлъун вугема цо чи вукӀула, чӀезавузе кӀоларого, дибирлъиялдаса арамаха нижа травитиша вади лъугӀула гъох. Дибирлъиялда вугунани, я мадрасалъул директорлъун вугунани, исламалъе гьабулеб хъулухъ гьечӀунани гьабулареб хъулухъ букӀулеби? Я. ХӀакъикъаталда мискинзабазда ракӀ унтарав чи вугони, ресги бугони гьав чиясул, фондалъул хӀалтӀухъанлъун вугони, бакӀар гӀарац кьулев гъозе гьечӀони кепек кьолареб. Данде кколей динан? Кколаро. РахӀмуялъ тӀалаб гьабула, кивгъа вугониги жив вукӀине щивлъун? Кивгъа вугонаниги жив вукӀине жиндир цинги хӀалтӀи, Аллагьасе гьабулеб хъулухъ жиндир цинги къутӀун кколаревлъи. Гьелъ нилъеда тарихалъе бихьизабулев, ал-Имаму Сарахси туснахъалъув тӀамураб магъуялъул сорокъги ракӀарун, мутагӀилзабаз хъвараб жо буго Усулу Сарахси. Щибго тӀехь гьечӀев чи гъуялъ гӀодукӀун вугев, къос бицулеб, щедомах гӀалимзаби рукӀана компьютералдаса цӀикӀкӀун программаги наукаги жанибги. Нилъ гӀадин гуро хан телефон ккун гӀазабулев вукӀулецинги. Цо хъварабгуцин рекъараб букӀин гьаб дица гӀадин хъвараб. Цо гьедин цо телефон ккун кӀула ведущийха. Гьедин цо жуги ккунха. КигӀан сурукъуе букӀулевха. Я. Яги планшетги босун кишо вахъулев вукӀула. Ле, хъван хӀадур гъоги вачӀо, гьесие планшетги рукъуб те, патерекан сумканиги жавабуни лъикӀаб жо гьечӀо бугищха? Белеруа? Я. Гъобгиха кӀвахӀаллъи. Уже хӀалихьалъалса хӀалихьалъел, хӀалихьалса хӀалихьалъел ун ахиралда бищун гӀодор рещтӀуйлуг. Бищун гӀодор рещтӀуйлуг. ТӀухьуда жуги хъван батуларо, вагӀзаги хӀадур батуларо, гьедин цо телефонги цебе ккун рукӀинецин мех гъабил ула гъосул гъоб, мех-мехасун ккула, махъ вукӀизе ккула сагӀаталъ жамагӀат балагьун чӀун кида гъосул патерекайги рекӀила гъобги цебе бачӀинайинав. ГӀадамал рилълъан хъаржуячӀи? Я. Элъ, цо тасаввур, тасвир, мантӀикъ цӀаларал чагӀазда цебе жакъа нилъер гьавулеб жо букӀула, цо детский игра гӀадинасеб жо. Ну, цӀаличӀай цебе гьеб жо букӀула. Валги рукӀинес балагьун чӀун гъодин гьавулеб жо гъобилеб гьамха. Гъодинан ккун гъоза. ВагӀмал лиллагьи, дуца Аллагьасе гӀоло гӀамал гьабе, лианнагьу раббук, ГӀали ГӀумарие гӀоло гуро. Ниж цӀиликьейни рукӀана. ТӀуцавад гӀуру мажан цӀиликье щвараб заман унтун бетӀерги щвана цӀиликье. Дун Сириялса вачӀарма 2002 год, первый год, Аллагь гӀалам. Мунагьал чурай Саид МухӀаммад цинги хвараб къуйин абун, доб къуялъ вачӀайин абун. Унтилеб бетӀерги буго, кьвагьулеб бетӀерги буго, кьерхараб дуниялги буго, гьечӀо асфальтги жваргъа кьвагьиял дус. Нижеясда хукӀана цуяв, мажлисахъ дуван вуго вихьуларев цо. Нецц аскӀов вукӀарасда абуна, я вац, гьав чи кин ккаручи, нилъеда гьоркьове гӀурмуялъ аскӀов машгит вугониги вихьичӀо жо абуручи. Ав цӀиликьейни вугилан ас дува, домаха Шамил хъалаялда цӀиликьа чи вукӀун кӀудияв хӀаким, досие галочкаялъе досда вихьизе. Гурищха? Авалалда бугеб машгиталде вачӀуларо чи цӀиликье щвезегӀан вачӀулев вуго сунде гӀоло? Галочкаялъе гӀоло хан, къиямасеб къоялъ гъосие мажлисалъул хиралъи хъали? Я. Къиямасеб къоялъ гъоб хъваларо. Гьелъ гьабулеб жо Аллагьасе гӀоло букӀине ккола. Ва анта гӀабдугьу, мун Аллагьасул лагъ вугила. Васъалгьу ан юдхилака жаннатагьу, дуца Аллагьасда гьаре, Аллагьас мун жиндир алжаналъуве лъугьинавейилан. Алжанги букӀила дуе, алжаналда жанисан дуда Аллагьасул заталде балагьизе щулеб букӀиналъ гурищха? Аллагьасда гьаризеги гьарила, бетӀалла гьебги дуца насиб гьабейилан. Ва ан югӀидака мин наригьи бифадлигьи ва рахӀматигьи, Аллагьасдасан гьарила цӀунейин абунги жиндир цинги жужахӀалъул цӀаялдасан, жиндир фазлуялдалъунги рахӀматалдалъунги абичӀо жиндир гӀамалалдалъунин абуше, нилъер гӀамал буго цо гьадинго эсеб жо, Аллагьас цо гьадинго цо жо гьабизе риччан абун бугеб. Амма нилъеца жиги нилъее чанго мили-миллионал санал кьуниги тӀаде, нилъеца абулеб гӀибадат мустахӀикълъуларо ахираталъул рукъу бугеб цо жуялъеха. БичӀчӀулеб гуро жо, цо жуялъе мустахӀикълъуларо, хасго гъоб гӀибадаталъул рукӀине кколел качестваби тӀалаб гьабураб заманалъ. Гьелъ Аллагьас нилъее кьун буго гӀибадат, гӀибадат кьун буго нилъее, нилъ рукӀине Аллагь разилъи тӀалаб гьабулеллъун. Мисалалъе босани, цо лъикӀав бизнесменас нилъедехун гӀишкъуги рукьиги буго, нилъее цо хӀалтӀи кьулеб буго, гурищха, цо жуго щулареб хӀалтӀиха. Дагьаб щваниги, амма жинцаго кьулеб буго гӀемер-гӀемераб харж нилъее со своей стороны, жиндирго рахъалдасан. О, чиясда ккезе бегьилищха, о, семечкаги бичун, СССР семечкаги бищун, жиндие мустахӀикъаб жолан ккезе бегьили? Бегьуларелъидалха, Аллагьас нилъее кьулев жиндир фазлуялдалъунги цӀубалдалъунги гурого, нилъер гӀамалалдалъун нилъее алжаналде лъугьи кин бугеб, алжаналъул муцӀикӀалтӀа эхетигицин мустахӀикъаб букӀичӀо. Гьебги лъазе ккол. Гьелъ абила, бетӀалла, кагӀан нижер гӀибадат мукъсанаб бугониги, бетӀалла, мун рахӀму цӀуб кӀудияв вуго, бетӀалла, гурхӀулев, бетӀалла, нижер гӀамалазухъ балайчӀого, бетӀалла, дур хиралъиялда рекъараб дуца жаза гьабе. Гурищха? Гьеб нилъеца гьабизе кколеб жо. Ва ин къала лака шайтӀан, гьанже шайтӀаца абуни дудехун, лагӀанагьуллагь, инна Аллагь субхӀанагьу ва тагӀала гъанийюн гӀанк. Аллагьила хеб дур жоялъе хӀажатав гьечӀила. Гурищха? Гьанже вачӀулев шайтӀан дуе щиб гьабизе? Таважжугь гьабизеха. ШайтӀаца абула, гьеб дур гӀибадат къварагӀарав чийищ дос, Аллагь, гьеб куца суждаялда мун чӀечӀониги. Аллагь, гьеб къварагӀарав чи гурин абун. وعن عملك, дур гӀамалалдасанги бечедав вугила, гьебги къварагӀаречӀила. ولا تنفعه طاعتك ولا تضره معصيتك. Дур тӀагӀаталъ пайдаги гьабуларил гьев Аллагьасе, гӀисяналъ заралги гьабуларин, бачӀулеб шайтӀан. Гурищха? Цинги, гьедагӀан цо мунго цӀакъ-цӀакъ дуца дуниялалъул рокъов къварид гьавугейила, цо 100 граммги биччан вукӀайила гьайтӀ бачулев. Гуриха, бачӀулев насихӀат кьез. فقل له, дуца гъов шайтӀадехун абе, صدقت, дуца битӀараб бицанила, Аллагь жинди жоялъе хӀажалъуларил, ولكن киниги أنا فقير, дун хӀажатав вугин. Гурищха? Аллагь хӀажалъуларо, амма дун хӀажатав вуго. إلى فضل الله, Аллагьасул фазлу цӀубалде, وإلى العمل الصالح, лъикӀаб гӀамалалдеги, والطاعة تنفعني, тӀагӀаталъ дие мунфагӀат гьабулила, والمعصية تضرني, гӀисяна заралги гьабула, Аллагьасе гьабичӀони дие гьабула, гьеб жо хӀажатав вугила. بذلك أخبرني ربي في كتابه العزيز, гьелдалъун бицанила Аллагьас жиндир тӀехьалъулъ анбиял-русулал гьоркьоб ккун ракьалда жиб битӀараб. وعلى لسان رسوله صلى الله عليه وسلم мацӀалдаги. فإن قال لك, гьанже шайтӀаца абулев дудехун, إن كنت سعيدا عند الله, мунила Аллагьасда аскӀов талихӀ бугев ватанани, فإنك لا محالة تصير إلى الجنة. Гьанже вачӀулев шайтӀан, гьаб абула цо-цо рихьулел шайтӀабазги абулеб жо буго. ШайтӀаби кӀиго батӀиялда, цо руго рихьулел, цо руго рихьуларел. Цо кӀудияв валиясда цӀехун буго, дов туснахъалъ вугеб мах вачӀун цо гӀолохъанав васас гъол шайтӀаби кирен тӀарал, гъол щай рихьуларилан. Гьанже цинги гъос абун буго, гъол шайтӀаби тӀагӀанил абун буго, гӀадамал гӀемер лъугьараб махалъ здесь делать им нечего инаб. Гурищ гьа? Гъозе гьабизе жо гьаниб букӀинчӀин, гӀадамал шайтӀаби лъугьараб мах гъозе бакӀ букӀинчӀинаб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ гъо шайтӀан бачӀараб заманаялъ нилъедехунги абураб махалъ, мун талихӀ бугев хъван ватананила дов васасебеде. Дуе цинги чара гьечӀого алжан щолила, سواء كنت طائعا أو عاصيا, мутӀигӀав вукӀа, мутӀигӀав гурев вукӀа, гӀисян абулев вукӀа. Амма къусарав ватанани عنده فسوف تصير إلى النار, мунила жужахӀалъув вулилан, وإن كنت мутӀигӀавлъун вугониги. Гъодинан дуда абизе бугила шайтӀаца, فلا تلتفت إلى قوله, мун гьелъул рагӀиялде мун вуссугел. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, АрбагӀинаялда жанив Нававияс жив рехсулев вугеб, цин-цин чи вукӀун гӀибадат гьабулев, гӀибадат гьабулев, гӀибадат гьабулев, ахиралда хвезе дагьаб заман хутӀараб махалъ къусун хулил. Цин-цин чи вукӀунила квешлъи абулев, квешлъи абулев, ахиралда дагьаб заман хутӀараб махалъ тӀувитӀун жив цинги холинаб. Цо-цо гьекъолдухъабаз бачулаго. Щибила лъала, мунищ витӀун ккелев, живищ витӀун ккелев? Гурищха, загьир хӀадисалъул хала гъодинги бичӀчӀиларищ гъоб? Но гъо магӀна гъолъул кколар. Гъо магӀна ккола, Аллагь балагьуларо загьиралде, Аллагь балагьула внутренносталде. Чанги чи вукӀизе бегьула гӀибадат гьабул, гӀибадат гьабулев жанисан чӀухӀи, фахру, кӀудулъи, цо хасал мурадал ругел, Аллагьасул диналде данде кколарел. Чанги чи вукӀизе бегьула мунагьал гьарулев, мунагьал гьарулев, амма жив гӀодилев вугев, пашманлъун вугев, гъов тезе къварагӀун вугев, кӀулев гьечӀев. Гьеб абуна МухӀаммад Рамазан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, нижее дарс кьулаго жодор машгитала мадугьалихъ вукӀанила кидаго гьекъарав вигьуларев чи. ХвезегӀан цеве гъовила гӀажаибав инсан лъугьанила цо кӀиго-лъабго моцӀалъ цеве хвезегӀан. Цони какги толароанила, цониги лъикӀлъиги толароанила. Жинца гъосда абунила, я вацин, гӀажаиблъи бугин, гьадаб куцалъ вукӀарав мун гьадин свере. Гъос абули жинда, МухӀаммад СагӀидил абули гъос жинда живин, мехтарав чи какил гьаракь рагӀараб махалъ, нечун хӀинкъун Аллагьасукьа нахъа рокъов чӀулани муцӀаги раханинаб. Гъос абуна рес гьечӀила гъодинав чи рухӀ бахъиялъулъ, загьирал нервный система гъочиясул кӀутараб махалъ, рес гьечӀила жаниса рахъ гъочиясул гаргачӀ. Жаниса рахъ гъочиясул гӀудилеб бугелъидал, жаниса рахъ гӀудилеб, гъов гӀуди буго гъосул загьирлъулеб жо. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизе лъазе кколеб жо. وذلك لأن أمر السابقة غيب. Дуца гъов шайтӀал рагӀиялде мун вуссугейила, дуца гъолаги абейила, доб амра сабикъа, цебе ккараб амру иш кинаб букӀизе абун гьеб бугила лъалареб жо. Ла ятӀалигӀу гӀалайгьи иллаллагь, Аллагь гурунани жинде ваккуларев. ВитӀунищ хвелев, мекъсайинищ хвелев абун гьеб Аллагьасда гурони лъаларила. Аллагьас нилъеда тӀад гьавума гӀибадат гьабизе нилъ рукӀине Аллагьасул лагъзаллъун. Гурищха? Нилъ рукӀине Аллагьасул лагъзаллъун. Гьедин букӀарани, Аллагьас анбиял-русулал ракьалда ритӀизе рукӀани, шайтӀаца абухъе букӀарани, ритӀизе рукӀичӀеллъидал, къусунищ хвелев, витӀунищ хвелев лъалареб махалъ, цинги Аллагьас анбиял-русулал ракьалда ритӀизе рукӀичӀо. Аллагьас анбиял-русулал ракьалда ритӀана нилъеда малъизе ритӀун хулеб куцги, мекъса хулеб куцги. РитӀун хулеб куц нилъеца тӀасаги бищизе. Гьелъ абула, щив чи вугониги цо жоялда даимлъун гьадалда дов хвезеги хулилан. Гьелъ кӀванагӀан даимлъизе ккола Аллагь рехсеялда, аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀиялда, лъикӀал гӀамалал гьариялда, лъикӀаб состояниялда нилъ рукӀиналда, гьеб мехалъ вачӀула нилъеда тӀаде рухӀ бахъизе малаик. Дица уже кӀиго мисал бачила Дамаскалъул. ГӀабдуразакъ ХӀалаби абун чи. Дамаскалда рукӀарал чӀехӀиял къураздасан чи, гӀемер чиясда жинца гӀелмуги Къуръанги малъарав хӀанафи мазгьабалъул берал гӀалимзабасан. Жив хварав вуго, Къуръан цӀалулаго, Къуръаналда Аллагь абулеб бакӀалда тӀад килищги лъун. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀи, рахӀимагьуллагь, 50 соналъ тадрис гьабуна мажгиталда жанив, жив хварав вуго, щиб гьабулаго? Тадрис гьабулаго. Къуддиса сирругьу СагӀид Афанди жив кьвагьизавурав вуго, жинца чанго санабаз гьабурав, жинца гьавулев вукӀараб хӀалтӀуда тӀад. БичӀчӀулев вуго нужеда? Инсан жив гӀемер цо жоялда даимлъиялда гъолахула. Гьелъ мех-меха ккола даб телефон хӀалтӀизавулаго, я Аллагь, гьин гьалда тӀад хулулъун ва тугегилан. Гурищха, къадулаго, рагьулаго, гьанже кинасул къибла гъо бугелъидал, кинав чи вугоан телефонги цебеккун. Гьанже нахъ бачӀулеб поколение кинабго хулеб букӀизе буго ватсапазухъги балагьун, матсапазухъги балагьун. Гьебги хӀинкъизе ккараб масъала буго, цӀа цӀодорго рукӀизе кколевха. Нагалъун абулеб буго нуж рунлъи Аллагь, Аллагьин гьабизе, килищ хӀалтӀизабизе. Аллагь, Аллагь, Аллагь абун гъафуллъичӀого рукӀизе. Самоконтроль букӀине ккола нилъедаго нахъ. ГьечӀони хӀайван гӀадин чи виччан тун, гьев чи дуниялалдаги ахираталдаги гьидаят гьави тӀувитӀи щакаб жо, щакаб жо. Гьеб лъазе ккола. «Ва лайса ли ахӀадин минал халкъи фигьи шайъун». Дуца шайтӀаде абейила, сагӀидиявищ гъовго, шакъиявищ гъовго, витӀунищ, къусунищ, кин гъов хвелев абун, хӀакъикъаталда гьеб Аллагьасда гурони лъаларил. «Ва лайса ли ахӀадин минал халкъи фигьи шай», халкъалъ гьелъул щибго жо гьечӀила. «Ва тӀагӀату адаллу далил», Аллагьасе тӀагӀат гьаби, мутӀигӀлъи бугила далил-хӀужаялъул бищунго тӀуритӀел абулеб, «гӀала сабикъати сагӀада», цинги талихӀ, цебе ккараб талихӀалъе цӀикӀкӀун тӀуритӀел абулеб тӀагӀат бугила. ТӀагӀат цӀикӀкӀун абурав талихӀалде улев вукӀих. «Ва ма байнал мутӀигӀи ва ма байнал жаннати илла ан ямута гӀала тӀагӀатигьи». МутӀигӀасдаги алжаналдаги гьоркьоб щибго жо гьечӀила жив тӀагӀаталда хвей гурого. «Вал магӀсияту», гӀисянгийила, «адаллу далил», бищун кӀудияб хӀужа-далил буго, «гӀала сабикъати шакъа», гъов чиясе цебе къусел ккун букӀиналъе. «Ва ма байнал гӀаси ва байнан нари», цӀадудаги гӀисян абулев чиясдаги гьоркьоб гьечӀила, «илла ан ямута гӀала магӀсияти», жив гӀисяналда хвей гурунин абун. ГӀисяналда хвей гуруг. Гьел чи шайтӀаца гьарулел жиндие, цинги насаихӀал абун нилъ махсараде кколеб жоялда, васвасазда нахърилълъине бегьуларо. Гьеб Сурату Нуралъул 21 абилеб аяталда хъвалеб: «Я айюгьаллазина аману», ле, иман лъурал гӀадамал, «ла таттабигӀу хутӀувати шайтӀан», нужила шайтӀаца нужее берцин бихьизабулеб жоялда нахърилълъунге. «Ва ман яттабигӀ хутӀувати шайтӀан», щив чи вугонигила, шайтӀаца берцин бихьизабулеб гӀисяналда нахъвилълъун, «фаиннагьу яъмуру бил фахӀшаи вал мункар», гьеб шайтӀан бугила жинца къабихӀалдалъунги шаргӀалъ какаралдалъунги нахърилълъиналдалъун, жинда нахърилълъиналдалъун амру гьабулеб жо бугила шайтӀан, нуж гьелда нахърилълъунгейилан. Амма шайтӀаца берцин рихьизарулел вариантал щиб жо? Ат-тазйин. Мисалалъе босани, шайтӀаца амру гьабулеб бу квешлъиялдалъун. Напсалъе гъоб берцин бихьизабулебги вуго, напсалъе берцин бихьизабулеб вуго. Мисалалъе босани кин бугеб? БусадӀа вегарамаха чиясда рагӀулеб буго щиб жо? Какил гьаракь. Гьанже какил гьаракь рагӀарама, хӀайя гӀалас-салат, какде вачӀиз ккеларищха? ШайтӀаца абулеб, цо тӀамаха кьиже, хасго рали какие бащдаб сагӀатги бугелъидал, 5 минуталъ кьижунги бевлин ине. Вегана, бакъ баккарамаха вахъана. Гурищха? Гъоди-гъодин гӀемерал шайтӀаца чиясе гьарулел жал, цинги берцин бихьизабиз. Яги цо къабихӀаб жо гьабизе тӀамулев, дур ният Аллагьасе гӀоло буго, бацӀцӀадаб ният ва гӀиззатул ислам. Гурищха? ГӀодовги лъун цо панкъ бахъун вухулев бидухъги вазавун абулеб буго, дур буго гӀиззатул ислам, исламалъул тӀадегӀанлъи. ТӀадегӀанлъи балагьулев куцги бухун. Гурищха? ГӀиззатул ислам. Гъоди-гъодина шайтӀаца гьавулел тазинал руго чи махсараде кколев. Тазиналха. Берцин рихьизабе, унгугуйилан ккезабун, я гӀакълуялда, я накълуялда, я гӀакълуялда завил гӀукъулазда цебе, я накълуялда Къуран-хӀадис, имамзабазул каламалда весабазда жиб данде бачӀизего бачӀулареб. Гьединанго талбис бу, гъолъ цо жо жубан ккезаби. Чи гуккун, гӀакълу гуккун, гъожал хӀалтӀизарун. Жиги-жуги шайтӀаца тӀамула щиб абизе? Талбисалъе мисалха, гӀурччинаб халгӀатги ретӀун, чӀумалги русун, гӀансаги бусун вуго цояв, вехе вилълъун, эхеде вилълъун. Гьанже вачӀулев цо хӀицӀ вакъарав жагьилчияв шайихилан ккунха гӀатӀини вирдилан. Балагьулев вуго, цинги кьулеб гьасе цо жиндаго берцин бихьарав, доцоясе жиндаго берцин бихьарав, доцо гьуцӀалъес гӀадинан цоги батӀияб къурбанияв ламургъаяв нихьуна хьурва пӀапӀай авцоясе кьулеб буго гурищха? Ахиралда гъосда унгугуйилан ккулеб буго. Унгугуйилан ккулеб буго. Ахиралда жиндавги ккулеб буго щибилан, жив унгугуйилан буго. Гьав заман буго гӀемерал талбис гьалуге заман. Талбис гьалуге заман. Гьединго тасвиф, нахъ тӀами, нахъ тӀами. Как мухӀкан гьабизе ине букьумасе, валлагь, цо риитлъу гӀарман гьанже риидал сезони хӀалтӀи кин хадуца телеб цо хадув инечӀа. Гьедина нахъ тӀамизабун, тасвиф, савфа абун. Гьединго гӀисян бигьаяб жолъун бихьизабун. Цинги гьединанго тавбу захӀматалъун бихьизабун, тавбу гьабун вуссани, мун истикъаматал чӀезе кколаха. Гурищха, мун гьанже устарасухъе аниха, мун гьедин вукӀиз беларо хъалия мухӀру жавабулевлъун, мун цо вацӀцӀалъ гьармахъ инечӀа. Гури, я. Гьединал жал гьарун, гьединго анищал ккезарун гъозул. Ва гьединанго цоги-цоги, цинги ха, батӀа-батӀиял жал рекӀеде рехизабун, тагӀассуб ккезабун, цо жо къан ккун, кагӀан мекъияб бугониги. Амма гьелъие гӀилаж щибин абунани, нилъеда лъазе ккола тӀоцебесеб пикру абун Аллагьасул калам цӀали, закат бахъи, зикру бачи, тасбихӀ бачи, ва гьединанго напсалдехун рагъ бан жал жинца хӀалтӀизари. Гьеб гьелъие бищун лъикӀаб жо, Аллагьас нилъее киназего гьеб кьеги. Хадубехун хъвадулев фаслу. ВагӀлам, дуда лъайла, айюгьал мурид, ле мурид, анна аввала тӀарикъин, тӀарикъаталъул тӀоцебесеб гали нух, ас-сабрун, сабрун, сабру буго. ТӀарикъат абулеб жо гьечӀо сникерс кванай, марс кванай, гурищха, яги цо олигархасда хӀежалде ун гулят гьавун вачӀи, яги санаториялдаса гӀебеде и, яги цо-цоязда ккун Байтул-Макъдисалъ ана жиб лъагӀалица дова щвезе вачӀана, дова цо гӀадина жиб-жибха районалъул флажокги цебе ккун суратги бахъан цо кӀиго гӀарабазул лъимер габун йиго вахизавуна, лъугьана, гурищха. Гьедин, гьеб буго бигьаяб жо, Инстаграмалда лъулеб маха вихьулего дуниял гӀаламалда, цинги ха гӀуж буго, рияги кинабго цӀар букӀиги гӀемер жо букӀинарищха? ТӀарикъалъул тӀоцебесеб ккола сабру. Сабру щиб? Цо дов гӀарац мискин язихъ вокъуца холев цо диналъ вацасе кье. ГӀадамасдаги лъачӀо. ГӀадамасе лъачӀо дов кьезе кканани бихьин дегӀен къварагӀула. Гурищха? Амма гьал цогидал жал цӀуязухъаги ражавулел жал гьаризех. Гъов къварагӀул. Гьелъ абула, мискинчиясда квер чӀвай, мискинчиясухъе, диналъул вацасухъе зиярат гьаби хирияб бугила цо чанго нуха суннатаб хӀежалдасаги. Бугелъидал, сундулъго сабру, диналъе сабру къварагӀул, гӀибадаталъе къварагӀула сабру, сахаватлъиялъе къварагӀула сабру, ццин бахъи къурчӀиялъе къварагӀула сабру, сундего. Ва ахира шукрун, гьелъул ахирги шукру бугила. Авал сабру, ахир шукру. Жиб-жиб жоялъул авал кьогӀаб букӀул, гӀелмуялъулги авал кьогӀаб букӀул, ахир гьуинаб букӀул. ГӀелмуялъул авал абула гӀинзуниса хӀебецӀан кьогӀаб букӀуйла, амма ахир гьуинаб букӀуйла наил гьуцӀуласаги. Гьелъ абуна Къуръаналда жан, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «Ва ин тасбиру ва таттакъу», нуж Аллагь, нуца сабруги гьабунани, Аллагьасукьаги хӀинкъанани. Щай сабру цебе бахъараб? Аллагьасукьа хӀинкъи букӀуларо сабру гьечӀеб бакӀал. «Ла ядуррукум кайдугьум шайа». Нужеела гьезул зарала щибго жо гьабизе гьечӀила. ГӀадамазул макру букӀа, жундузул макру букӀа, шетӀабазул макру букӀа, букӀараб махлукъаталъул макруялъ нужее щибго зарал гьабуларил. Гьелъ ал-Имаму ШафигӀияс диваналда хъвалеб ккола гьадин рагӀаби: «Ман лам ясбир гӀала мурри тагӀаллуми сагӀатан», щив чи вугонигийила жинца гӀелму цӀалиялъул кьогӀлъиялда сабру гьабичӀого сагӀаталъ, «тажаррагӀа зуллал жагьли тӀула хӀаятигьи», жив вукӀабила жинца жагьиллъиялъул инжитлъи жинца гьекъулев къурчӀулевлъун тӀула хӀаятигьи, тӀубараб гӀумруялъ. ТӀубараб гӀумруялъ. «Ва ман фатагьу тагӀлиму вакъта шабаби», гӀулухъана махалъ гӀелму цӀали борчӀун ккарав чи щив вугониги, «факаббир гӀалайгьи арбагӀа ли вафатигьи», ункъо нух Аллагьу акбар абейила, гъосда тӀаде жаназаялъул как бали гӀадинав гъов хварав вукӀиялъухъиланха. Амма кватӀун жо букӀуларо. Нужедаго бихьана, чанги 50-60 араб махалъги цӀаларал гӀадамал. Гьелъие бихьинчи къварагӀулаха. «Ва аввалагьа гӀанаун», авалила гьеб тӀарикъаталъул нухалъул захӀмалъи бугила. Авал захӀмалъи. «Ва ахира гьанаун», ахир рахӀат бугила. Гьел чи вукӀине бегьуларо авалалда вугев мурид устарзабазухъего жо гьавулев. ГӀодов вукӀун чӀунал тулев цо паркалда хӀанчӀазул чӀичӀидиялъул кигӀанеккун. Щив вавулев, сун гьанивила абулев гъосда, жиндир устарги вачӀуйла гьаниве, валлагьи, лаха устарасда ташаббу гьабулев вугилан. Вахъа, вахъа, илабил гъосде дуе жиги ташаббу гьалъе заман радалго бугинан. Гуриша? Радалго бугинан. Нилъ балагьизе ккола дов устар, нилъ гӀадинасеб меха авалалда кин цӀалдарав, кин хӀалтӀарав. Гурищха? Цо олигарх гӀодов кӀун вихьунин гьавун гьанжего-гьанже Искалатале хӀалтӀизе вачӀарав хӀалтӀухъанги лъугьулев вуго гъосдаго релълъун, гӀодов кӀун щиб гьабизе? Заман хвезабизе. Цин гъов балагьизе ккола авалалда гъов олигархас щиб-щиб гьабураб хӀалтӀи, кин гъов гъове щварав абун. Жунайдул Багъдадияс хъвадулеб буго, авалалда жал ругеб махалъ букӀараб хӀалалъул жодода нахъ вилълъарав тӀувитӀаравлъун лъугьанила, ахиралда жал камиллъуде рахидал жодохъего гьавизе лъугьарав къусун зиндикъ вахъанин абун. РагӀи баянаб рагӀи буго, бичӀчӀулеб гури. Жакъа ругел муридзабазул проблемаби ккола устарзабазухъе гьаризе лъугьи. «Ликулли макъамин макъал, ликулли давлатин рижал», абула, жиб-жиб рагӀиялъе бакӀ букӀула, жиб-жиб давлаялъе, гури, хӀукуматалъе рижалун гӀадамалги рукӀула. Гьеб нилъеда гьаниб лъазе кколеб. Ал-Имаму ШагӀранияс бицунеб буго, загьиралда гъол камиллъуде рахун хадур гӀодов чӀун кканиги, магӀнавияб куцалъ гъол рукӀулила Аллагь рехсулев гъафуллъичӀого. Къуръаналъул аятги бачулеб буго, мугӀрул щубазда хурхараб дуда гъол чӀун ругейилан кколила, амма гъол мугӀрул щубал сверулел рукӀулел. Гурищха? Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо нилъ ругеб бакӀалда. Гьелъ мурид абулев чиясда лъазе ккола жиндир ступень. Пут классалда вугев школьник лъугьине бегьуларо, ушкулги лъугӀун, университетги лъугӀун, ушкулалде дарс кьезе вачӀарав учителасухъего гьавизе. Ва аввала тагӀбун ва насабун, тӀарикъаталъул авал захӀмалъи баччи бугеб гуйла къварилъ. Ва ахирагьа фатхӀун, ахиралъул фатхӀу буг. Авалалда рекӀел зикраби гьарулаго чанги мурид вуго ХӀасан устарас хъвалев цебеса килищ чӀекӀарав. БичӀчӀулугури? Цебеса килищ чӀекӀаравха. Гьединаб гьиммат букӀизе ккола тӀалибасул, гӀелму тӀалаб гьабулев тӀалибасулги, тӀарикъаталъул нухалде лъугьарав муридасулги ибтидаалда. Гьеб ккола гьес гьабулеб фундамент, гъубагъав мухӀканлъи гьабичӀо ххарулъуве муракъабазе вачӀанани цӀарги бокьулъ вас гӀодове гевергун ула кисинив щив вугев, бетӀерал жан щив вугечӀого. ТӀарикъат къватӀив чӀваялъе сабаблъунги ккола, живго къватӀив чӀваялъе сабаблъунги ккола. Гьебги кӀучезе рекъоларо. Ва ахираха фатхӀун ва кашфун, ахир бугила гьелъул фатхӀу Аллагьасул рахъалдасан чиясе магӀнавияб, душевный рагьи кье ва кашфун бихьи кьеги, ва вусулун ила нигьаятил араб, ай гъаят, талъул целалъул рагӀа-ракьаналде щвеги бугил. Ва залика гьебги магӀрифатуллагьи, Аллагь лъай буго, нигьаят ахир, цинги чиясул целалъул ахир, вал вусулу илайгьи, Аллагьасде щвеги буго магӀнавияб куцалъ, вал унсу бигьи, Аллагьасдехун ракӀгӀеги буго, Аллагь рехсулаго кинабго жо кӀучун таравлъун лъун, вал вукъуфу фи карими хӀадратигьи, Аллагьасул тӀадегӀанаб хирияб хӀазраталъулъ магӀнавияб унс хӀудуралъулъ чӀеги вуго, магӀа малаикатигьи, Аллагьасул малаикзабигун цадахъ, байна ядайгьи, Аллагьасда цеве. Гьеб буго тӀарикъат абулеб жо, вацал. Жакъа къоялъ бугеб проблема бу. ТӀарикъаталда ругезда тӀарикъатги бичӀчӀуларо, киназдаго абизе бегьуларо гӀемерисездаха. Гьанибехун хӀадисин абулезда хӀадисги бичӀчӀуларо, гурищха? Цингиха, гьебги бичӀчӀуларо. КӀиялго цоцалъги дагӀбадула, къацандула, гьоркьор ругезул бетӀерги унтизабула. Бищун лъикӀаб буго, нилъ рачӀулеб маха рачӀани Къуръаналда хъвавухъе: «Ва атул буюта мин абвабиха», рукъзабахъе рачӀайил муцӀбиги рагьун, нилъ рачӀулел ругонани, нилъее бихьизабураб нухдасан. Нилъее нилъеда цере рукӀа имамзабаз лъурал истилахӀалги цӀунун. РекӀеде ккара-ккара жо гьабизе лъун гуро, гьаб заман буго цо чияс гӀарац къварагӀарма цо жо диналда ургъулел заман. Цо чияс цо жо къварагӀанани, цо диналда жан цо жо ургъула гъосха, щегурелъидал бищунго гӀарац щолеб жо буго. Бищунго гӀарац щолеб жо. Гьелъ нецабула къасерузегӀан нижеда миллиардер вахъизе кӀулин. Гьаб дарс цӀалиги хисун, савабал хъвазеги лъугьанани, кашфу карамалъи буго гьавизе лъугьана, загьирал гьадин-дадин балагьун, дида ккол устарзабазул, хавуличи муридзабазул, муташайихал рукӀа, хӀакъикъиял рукӀа, 100%, 80%, 100%-алъул 20% гун букӀинаринанха. БитӀругун жеда? БукӀинарилан ккол. ЦебегӀанго Ал цогиде къамасда каласалав анцуяв. Дос чӀикӀа вагӀза абураб махалъ, нижехъ цӀалулев мутагӀилхъав. Дол гӀадамаз букӀарада щибихьун гьецамуна цо кӀиго нухав чияс вагӀза абунани, гьал ращдал муридзаб асухъе инчӀунинав. ГӀадамал гьединал чи руго гӀадамал. ГӀадамал цо гьаракьги, ахӀи-хӀурги, зурмаги пунани гъозе батӀалъи гьечӀо киранигих. Жагьилал ругелъидал. ГӀелму гъозие щвезе кканани я гъозул гуро гьиммат, я гъозие кьезе гуро гьиммат. Шейх Хасавюрталда чан машгит гьечӀеб неца нулъги гьабуна цо данделъараб бакӀала, гьел машгитазул чан машгиталда регулярно анкьежан цо нух гӀаги халкъалъе бичӀчӀи кьун, я сияр букӀа, яги цо кӀвар бугеб, ахлакъазул букӀа, сулукияб хьвадиялъул букӀа, бусурманчияс гьабизе кколеб гӀамалалъул букӀа, чан дарс кьулеб машгитахъ. Кьулеб интернеталда бихьулелъидал. Суратал рихьула нилъер гъуба, бежа белъулеб бихьула гъура, шашлыкъал рихьула гъура, ифтарал рихьула кинабго, гъобги бихьулелъидал гъуба бугунан. Гьанже бахчараб жо гьечӀо, кинасев къварагӀун буго, аренаялеги вачӀун тавар щиб абизе? Я, цебе лъезеха. Орагъал тукабаз цебе букӀулегӀан, къватӀив сукӀун тавар, аскӀоса рахъулезе бихьизе букӀиз. Хадуб хъвадулесан ккола: «Ва ман ассаса жамигӀа умуригьи», щив чи вугони жинца жиндир кинабниги амрулъун, «гӀала сабрил жамил», берцинаб сабруялда. ГӀемераб захӀмалъи бихьула чияс, хасго динияв чиясда бихьула. Цониги жакъа къоялде щвезегӀан, цониги чи гьечӀо, унгого исламалъе жинца рухӀ кьурав захӀмалъи бихьарав гуро. Бокьарав имамус. Абу ХӀанифа имам цӀехе, ал-имаму ШафигӀи цӀехе, ал-имам АхӀмад цӀехе, букьарав имам, букьарав цӀехе, цониги гьечӀо захӀмалъи бихьарав гури. Гъоб бакӀалда сабру букӀизе ккей чиясул. Цониги авараг гьечӀо захӀмалъи бихьарав гурехъ. Бищунго захӀмалъи бихьарав нилъер аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьелъ абуна: «ومن أسس جميع أموره», жиндир кинаниги амраби «على الصبر الجميل», берцинаб сабруялда лъурав, «حصل على كل خير», кинабниги лъикӀлъиялда гъо хӀасуллъула. ГӀайшат, радияллагьу гӀангьа, бугьтан гӀунтӀизабуна. Эбел-инсуцагицин абуна: «ГьитӀинай кӀиялъ духъа тухлъи ккун батананила, дир яс, мун мукӀурлъайила аварагасейилан, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас». МуцӀалъ вахӀю кватӀана гъой яцӀцӀад гьайиялдалъун бугеб. ВахӀю бачӀичӀеб аварагги вукӀана чӀун хутӀун щиб абулел лъаларого. Масжидалда жаниб асхӀабзабазда гьоркьов дагӀба-къецги ккун минбаралдаса авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀодове рещтӀана. Ал-имам Бухарияс СахӀихӀ Бухариялда рехсухъе халатаб хӀадисул ифк. ГӀайшатил сабру букӀиялъ, иман къуватаб букӀиналъ гъолъ абуна, жинда гьанже абизе жо лъаларила Юсупил инсуца абураб кинниги Якъуб гӀалайгьиссаламас: «فصبر جميل». Гури бугеб? Я, «فصبر جميل». Гьел сабру букӀизе кколаха. Нилъер къварагӀун буго, валилъиги къварагӀун буго, галиги тӀамун хехго, исламалъул хъулухъги къварагӀун буго хехго, хӀукуматияб хъулухъги къварагӀун буго хехго, щибго гъолъие гӀоло баччараб захӀмалъиги къварилъиги гъобги батуларо, по блату ине къварагӀуну, киве вершинал, по блату арав чи, по блату гӀодовеги гевергун вачӀул. БичӀчӀулеб гури? Букьараб хъулухъ букӀине ккола динияб, дунявияб букӀа заслуженный жо. ГьечӀунани гъо букӀула временный, сезонный пихъ гӀадинасеб жо, сезон лъугӀиялдалъун лъугӀулеб. Гьев чияс жиндаго вад хӀалтӀи гьабизе ккола. Жиндаго вад хӀалтӀи гьабизе ккола. «حصل على كل خير ووصل إلى كل مأمول», кинабниги анищлъун бугеб жоялдеги щула, «وظفر بكل مطلوب», кинабниги жиндир тӀалаб гьабулебщинаб жоялда гъос, тӀалаб жиндир бугебщинаб жоялда кверщелги батула гъос. Гьелъ нилъеда имамзабаз гъо батун бихьулеб буго. Амма гӀемераб гӀакъуба гъозда бихьараб буго. ГӀемераб гӀакъуба. Ал-Имаму АхӀмад гӀадада вахарав чи гьечӀо имам АхӀмадлъун. Букьарав вахъун. Гьал олимпийский чемпионаз кьолебщинаб гъиналъухъ балагье. Гьагъаб цо гургинаб медаль щвеялъе гӀоло. Гьагъабго гъинкьи гъов чияс Аллагьас гӀибадат гьабизе жакъа устарзаби ратанани, нижеда ракӀ-ракӀалъ абизе кӀола гьев чи МахӀмуд Афандиясдаса, Халиду Багъдадиясдаса къунчӀив Алфани физатил гьавахъилан. Квегъеха напс, гури бугев? Квегъе напс. Бокьараб лъайги чиясе щвезе рес буго. Аллагьас инсан гьавуну цӀаралъун, лъикӀаб жанибе тӀуни, лъикӀалдалъунги цӀулев, квешаб жанибе тӀуни, квешалдалъунги цӀулев. Нилъехъе гьоркьоб буго цӀезабизе ох. Нилъехъего. Нилъецаго нилъего мишаятал гьарун цо гъов лъикӀаб цӀулесулги, гьаниса цинги раккул хӀурабун, добаса цинги хашибилего хӀурабун, гъоб гьабулесулги чурукабизе нилъги лъугьун вуго. Нилъецаго нилъего подлянкаби гьарун. واعلم, дуда лъайила, أن النفس تكون في أول الأمر أمارة. Напс букӀулила тӀоцебе квешалдалъун амру абулеб. تأمر بالشر, квешалдалъун амру абулеб. وتنهى عن الخير, лъикӀалдаса нахъ чӀвалеб. فإن جاهدها الإنسان, инсанас гьанже напсалдехун рагъ банани, тарбия кьунани, квегъанани, дов чанахъанас доб гьве куцулев гӀадинан чан гьабизе, وصبر على مخالفة هواها, гьеб напсалъул гьаваялде данде ккунгутӀи абиялъул сабруги абунани, صارت لوامة. Гъоб напс инсанасул лъугьулила лаввама. Лаввама щиб жо? متلونة, жиб хисардулеб, жиндие вач бугеб. وجه إلى المطمئنة, лъикӀаб рахъалдеги жиндир бугеб, ووجه إلى الأمارة, квешаб рахъалдеги бугеб. Ханжар гӀайнсеб лъугьула гъоб, дуе заралги букӀизе бегьулел, лъикӀлъиги букӀизе бегьулел напс, مطمئنة. فهي مرة هكذا ومرة هكذا, гьадин букӀулеб букӀуйла гъоб, куцун хадуб. فإن رفق بها وسار بها, гъолда гурхӀел гьабун, тарбия кьунани гъолъие, Гъолдалъун жив вилълъанани, якъудугьа биазамати рагъбати, хьул лъеялъул чӀулухъжиялъ гъоб бачун, я напс, дагьаб-макъаб сабру гьабе, дуда цебе алжан буго. Бечелъи щваравги лахӀдуялъуве ана, хъулухъ щваравги лахӀдуялъуре ана, кагӀан гӀемер бугониги, гьелъул пайдаги бихьуларо, пайда бугелде сабру гьабейилан бачанани, гурищха, хьул лъеялъул, рагъбаталъул чӀулухъжиялдалъун фима гӀиндаллагьи, Аллагьасда аскӀоб бугеб жоялъулъ, сарат мутӀмаиннатан, гъоб лъугьула мутӀмаиннияб, итӀминан бугеб лъугьулила гъохъ. ЛъикӀаб рахъалдегуни жив уларелъун, таъмуру бил хайр ва тастализзугьу, лъикӀлъиялдалъун лаззат босулеб. Камиллъуда вахарав чи вукӀулев гӀадинан, досие цоги жоялъул лаззат букӀуларо Аллагь рехсеялдалъун гурого. Ва таънасу бигьи, гьелдалъун лъикӀлъиялдалъун ракӀ гъулебги букӀула. Ва тангьа шар, квешалдаса нахъги чӀвала гъоб напсалъ, ва танфиру гӀангьу, гьелдаса ракӀ гъоб нахъ къалила, ва тафирру мингьу, гъолдасан лъутизеги лъуту. Ва сахӀибу напс ал-мутӀмаиннат, мутӀмаиннат напсалъул бетӀергьанила, ягӀзуму тагӀажжубугьу минан нас. Ай гъос гӀажаиблъи гьабула гӀадамасанила, фи игӀрадигьим гӀани тӀагӀат. Гьанже гъоб даражалде вахарав чи вукӀунила, вахӀ, гьадин кӀуди-кӀудияб Аллагь разилъиги щулаго гьал чагӀазул русси бихьуларищ? Гурищха? Ле, гьал чагӀазул цо бетӀерсари бихьуларищ? Цо лъикӀаб бизнес, мили-миллион щул бизнесги тун цо гӀадамал кӀваречӀого, гьанирехун зухӀмат къали гьабулей хамилъецаги абуле, эти же дураки сущие. Не всегда бывают такие шансы. Гурищха? Гъодин гъовги вукӀуйла гъов напс, гъол чагӀазухъ балагьун интерес гьабун. МагӀа ма фигьа минар равхӀи вал унси вал лазза, гъолъулъ бугеб цинги рухӀалъул рахӀатги, унс ракӀгъеги, лаззатги, гъолда гъоб бихьулеб бугелъидал, гъоб букӀунила гъол гӀадамал руссиялъулъ гӀажаиблъи гьабун. Ва фи икъбалигьим гӀалал магӀаси, гъол гӀадамал квешлъиялде руссиялдасанги гӀажаиблъи гьабун. ЛъикӀлъиялдасан руссиялдасанги гӀажаиблъи гьабун. Гъол шагьватазе жал руссиялъулъ гӀажаиблъи гьабун. МагӀа ма фигьа минал гъамми вал вахӀша, гьелъулъ ургъел, пашманлъи, кьогӀлъи букӀигун цадахъ. Ва яхӀсабу аннагьум яжидуна ва язукъуна фил амрайни мисла ма яжиду ва язукъу. Гъолдаги кколила гьаб жинда батулеб гӀадинасебин гъоздаги лаззат батулеб бугеб абун. Сумма яржигӀу ила нафсигьи. Цинги гъоб нафс мутӀмаиннияб жиндирго нафсалде буссула. Жиндегоха, ва язкуру ма кана яжиду мин къаблу фи танавули шагьават. Цинги гъоб буссуйла жинда цебехун батулеб букӀараб жоялъул шагьватал жинца хӀалтӀизариялъулъ. Ва фи фигӀли тӀагӀат, тӀагӀат гьабиялъулъги жинда батулеб букӀараб жоялъулъ минал марарат, кьогӀлъи чӀамиялдасан, дов хъалиян тарав чи тун хадуб рахӀаталде щведал, цевехун жиндир букӀараб состояние гъосда рекӀеде щулеб киниги, кинаб захӀмалъи букӀараб жиндие гъов тулав гурищха? Теялъулъ. ФаягӀламу аннагьу лам ясил ила ма гьува фигьи, гъосдаги лъала цинги жив гъов даражаялде щвечӀевлъи илла бимужагьадатин тӀавилатин, халатаб куцалъ напсалдехун рагъ гьабун гуруг. Гъосдал квешал гӀадамалги рихьарама, квешлъиялде гъолги русси рихьама гӀажаиблъи гьабуйла гъос. Но кинго гъосда рекӀеде щулила жив вукӀараб куц авалалда гъол киниги, гъоб квешлъи тезе жинца бахъараб хӀаракатги кьогӀлъиги гурищха? Гъоб рекӀеде щуйла гъосда ва гъоб чиясе щулареблъиги, ай унс, лаззат, гӀибадаталдалъун гӀемераб захӀмалъи жинца баччун хадуб гуруг. Ва гӀинаятин миналлагьи, Аллагьасдасан бугеб гӀинаяталдалъунги гуруго гӀазиматин кӀудияб. Факъад гӀалимта, дуда лъанила, анна сабра гӀанил магӀаси ва шагьават, дуда лъанила сабру гьаби сундасан, гӀисяназдасан, шагьватаздасан, ва гӀала мулазамати тӀагӀаталда тӀадчӀиялдасанги сабру гьаби, ще тӀагӀатги, гъосие торт гурелъидал бугеб кӀал кквеги, радакье вахъун гӀибадат гьабиги, гьува ал-мувассилу ила кулли хайр. Гьеб захӀмалъи баччи сабру гьаби букӀи кинабниги лъикӀлъиялде жив вачараб жо. Гьеб мехалъ гъос хутӀарабги рачел къадулеб. Гурищха? ЛъикӀа хӀаласан. والمبلغ إلى كل مقام شريف وحال منيف. Гьебмаха гъосда лъалила жинца абураб сабру букӀи, жив щвезавуравги кинаниги тӀадегӀанаб макъамалдеги, тӀадегӀанаб хӀалалдеги. وكيف لا, кинилаха букӀинаро. وقد قال سبحانه وتعالى, Аллагьас Къуръаналдаги абун букӀун буго хӀалалъ: يا أيها الذين آمنوا, ле, иман лъурал гӀадамал, اصبروا, нужеца сабру гьабе, ай тӀагӀатазда тӀад. وصابروا, ай нужги рукӀайла нужеца сабру гьабулелъул нуж дол капурзабигун дандчӀвараб заманалъ. أهل الضلالة, къусиялъул гӀадамалгун дандчӀвараб заманалъ. Нужила сабруялда тӀадчӀарал рукӀайла цӀикӀкӀун. ورابطوا, нужги рукӀайла нуж чӀараллъун жигьадалда, напсалдехун рагъ гьай букӀа, тушманасдехун рагъ гьай букӀа, кидаго готовилъун рукӀайла. واتقوا الله, нуж Аллагьасукьаги хӀинкъа кинабниги хӀалалъулъ, لعلكم تفلحون, нуж гьедин ругунани, нуж рукӀине ругила алжаналда кверщел батарал, Аллагь разиял лагъзадеридасан. Али ГӀимран, 200 гьабилеб аят. وقال تعالى, цоги аяталда хъвадулеб бу, Ал-АгӀрафалъул 137 абилеб аяталда: وتمت كلمة ربك الحسنى. Цинги, ва гьаниб ккола Аллагьас цинги кьураб къутӀиха, وتمت كلمة ربك الحسنى, Аллагьасила кьураб гъоб къутӀи тӀубанила. Щибаб къутӀи бугеб? Суратул Къасасалда бугеб аят: ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض. Жиндие букӀанила жинца цӀуб лъезе, ракьалда тӀад ругел загӀипал гӀадамазда цӀуб лъезе. Ай, мискинал язихъал асхӀабзабазда тӀад цӀуб лъезе. ونجعلهم, жинца элги гьаризе, أئمة, имамзабилъун, ونجعلهم الوارثين, жинца гьелги гьаризе ирсилал, дуниял кодоб босулел чилъун. Гьелъ Аллагьас дуниялалда кверщел кьезе кканани, дол гӀадинасел ирсилал рукӀизе ккола асхӀабзаби гӀадинасех, Авсалги Хазражалги гӀадинасел. МутӀигӀлъиги букӀизе ккола дозул гӀадинасеб. Ислам кквеги букӀине ккола дозул гӀадинасеб. ГьечӀунани нилъ рукӀула футбольный тугӀру гӀадин гьарули, ас дур рекь абун, дос гъур рекь абун, цо-цо гьитӀи-гьитӀинаб хъулухъ цӀарги нилъее кьун, беш мадаралъеха бичӀчӀулеб бугури. Варисунал рукӀизе ккан гьелъ, وتمت كلمة ربك الحسنى, Аллагьас аварагасе кьураб рагӀи къутӀи тӀубанила. Цинги, ва гьаниб аят ккола Бану Исраилазул хӀакъалъулъ бугеб, батӀалъи гьечӀо нилъер аварагасул хӀакъалъулъги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, Бану Исраилазеги Аллагьас къутӀи кьун букӀанила нуж ругунани Аллагьасукьа хӀинкъарал, Аллагьасул нух ккурал, нуж гьаризе ругин имамзабилъун ракьалда тӀад, нужехъе ракьалъул ханлъиги кьезе вугинаб. على بني إسرائيل بما صبروا, жодоца абураб сабруялдалъун. АсхӀабзабиги батӀалъи гьечӀо, гъос сабру абуна, Маккаялда сабру абуна, ХӀабашиялде ун сабру абуна, Маккаялдаса Мадинаялде ун сабру гьабуна, Аллагьас гъолги гьаруна варисуналлъун, ирсилаллъун. Нуж жакъа бусурбаби щай гьарулел гьечӀел абун, бусурбабазул сабру йохъ. ГьечӀо. БичӀчӀанищ? Сабру бугел абун рукӀула, цо самолеталъ рехула, цо гӀарцул тар гӀодобе, 50 группировкаги лъугьун батула, киназго жиялдалде дагӀбаги балеб батула. ЛъугӀана дохъ. Гурищ? Гьел аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, асхӀабзаби къачӀан 13 соналъ Маккаялда жанир, жал рукӀине, гъоде-гъодина жалазул жодоца сабру абулелъ. Гьел абуна: بما صبروا, жодоца абураб сабруялъухъ, сабруялдалъ. وقال, Аллагьас цоги абулев, بسم الله الرحمن الرحيم: وجعلنا منهم, من بني Исраилаздасан жинца гьарунил. Цо-цо гьаниб тӀабгӀалда мекъса буго аб. وجعلنا منهم букӀизе ккола. أئمة, имамзабилъун, يهدون بأمرنا, жодоца халкъ тӀуритӀулел жодор амруялдалъун, Тавраталда бугеб жоялдалъун. لما صبروا, гъос сабру гьабидал, жодор диналда захӀмалъи баччиялда, тушманасдасан жодода бихьулеб, жинца гъол гьарунила أئمة, имамзабилъун гьарунил. وكانوا بآياتنا يوقنون. Ай жалги рукӀанила жиндир аятазда, Тавраталда, Инжилалда, Аллагь цо гьавиялда жодор якъин бугелъул. Сурату Сажда, 24-абилеб аят. Ва фил хӀадисалъулъ буго: «Мин акъалли ма утитумул якъин ва гӀазиматус сабр». Бищунго Аллагьас нужее кьураб дагьаб жоялдасан кколила, мин акъалли ма утитум ал-якъину, якъин, ва гӀазиматус сабр, сабруялда тӀадчӀеги. Ва ман утия хӀаззагьу мингьума, щив чи вугони жиндие гьеб якъиналдасанги сабруялдасанги Аллагьас цо доля бутӀа кьун, фала юбали бима фатагьу мин къиямил лайли ва сиямин нагьар, ай гьес кӀвал гьабиларила къасес гьардилъ вахъичӀониги, къад кӀал кквечӀониги, ну фаризаяб кӀални кквез ккеларищха? Бищун кӀвар бугеб жо бугила Аллагьас инсанасе кьураб якъинги, жив гьечӀого вукӀине хьвагӀулев чилъун, гьечӀого вукӀине, ва гӀазимату сабр, гьединго сабруялда тӀадчӀеги. Обязательно сабру къварагӀула. Гьелъ абуна: «Вал гӀаср, иннал инсана лафи хуср», инсанила гӀодобегӀанаб даражаялда вугин абун Аллагь гьедулу, «илла ллазина аману ва гӀамилу ссалихӀати», лъикӀал гӀамалалги гьарурал, «ва тавасав бил хӀакъи ва тавасав бис сабр». Сабру рехсана, щай хӀакъаб жо абизе кканиги сабру къварагӀула. Букьараб жоялъул сабру къварагӀула. Аллагьас нилъее гьеб кьеги, нилъее чӀого рукӀине нацӀида ццин бахъун абун умумуз абухъе хъабарчаги цӀадабе рехун кинабго хвезабурасан. Гьелъ исламияб диналъеги сабру къварагӀула, гӀелму щвезе кканиги сабру къварагӀула, мискинлъи баччизе ккола, гӀелму цӀалун хадубги сабру къварагӀула, щайин абунани, цӀаларав чиясе букьа-букьаралъуве кверги бегьизе бегьичӀони, букьа-букьаралъуве бетӀерги бегьизе бегьичӀони, букьа-букьараб бицеги бегьичӀони, дос гӀемер жо чӀамизе ккола, гӀемер жо дос баччизе ккола. Цинги хӀакъаб жо букьулев чиги ахирзаманиялъ долги ратуларо дагьал гурунани, цинги гӀемерисеб гӀадамазе букьулеб жо жакъа нифакъ буго. Нифакъха. Рецци букьула, махсараде ккве букьула. Добги шаргӀалъ биччалеб гьечӀунани, дов чияс гӀемер захӀмалъи баччизе ккола. Аллагьас нилъее киназул сабру кьеги гьеб баччизе, нилъеца нилъер дарс гьаниб тулев.